Sa proposta de sa Regione pro sa continuidade aèrea noba est arribada supra sa mesa de sa Commissione Europea. A pustis de s'addòbiu in Roma intre s'assessora a sos trasportos de sa Giunta Todde, Barbara Manca, e sos dirigentes de sa Commissione e de su Ministeru, como s'aperit sa fase prus dìlica de sa partia chi depet detzìdere sa capia de su regime nobu chi s'at a bìere in su duamiza e bintises. Como duncas s'isetat sa risposta de Bruxelles chi diat dèpere arribare in custas dies. Intre sos obietivos s'aumentu de sas frecuèntzias e de sos postos a sèdere, tarifas prus bassas pro sos bolos in sos cullegamentos chin Fiumicino e Linate, Agevolatziones prus ampras fintzas a chie est naschiu in Sardigna ma no est residente. Difìtzile a previdire ite at a aprovare Bruxelles ma s'assessora Manca est animosa. In s'ìnteri in Sardigna s'istiu at bocau a pizu sos problemas de sèmpere in sos trasportos in mare e in terra chin tarifa caras che focu e postos latitantes. Manca, a banda de sas cuntierras de custas ùrtimas dies, cunfirmat chi est in bonas chin Aeroitalia, sa cumpannia chi faghet sa majoria de sos bolos in continuidade territoriale e oje criticada fintzas pro sos problemas in bolu chi at àpiu s'aèreo chi fit andende dae Casteddu a Linate in sas dies coladas. Sunu galu medas sas dudas supra sas ùrtimas oras de vida de Mariano Olla, su pitzinnu de seich'annos de Sestu acatadu mortu arbeschende a sàpadu coladu in su mare de s'ispiàgia de Sant'Elia in Casteddu. Est mortu afocadu a pustis de una festa in s'oru 'e mare ue bi fin chentinas de zòvanos, medas minorennes. Sa Procura de Casteddu at apertu un'indàgine contra disconnotos ipotizende s'omissione de sucursu e sa morte cunsichèntzia de àteru reatu. Sos investigadores de s'iscuadra mòbile sunt chirchende de iscopèrrere totu su chi at fatu Mariano cussa note. Carchi cosa s'ischit, est andadu a s'ispiàgia a pustis mesunote pro sa festa, bi fint belle chentuchimbanta pitzinnos in cue, ballende, bibende, ghetende·si·che a modde. A su babbu l'at nadu chi andabat a dormire a domo de un'amicu chi però no ischiat nudda. Fit chin d'unas cantas pessones connotas dae pacu e dae su chi contan sos amicos sun pròpiu cussas pessones chi non si sun apessamentadas cando arbeschende non l'an bidu prus. Diat pàrrere chi bi siat unu grupu de pitzinnos chi fit chin issu pacu prima de sa tragèdia, an bidu su chi est capitadu ma abarran a sa muda. Su chi s'ischit est chi nemos at mutiu sos sucursos, nemos at chircadu azudu, a Mariano l'an lassadu solu. Sa notomia no at bocadu a pizu sinzos de violèntzia, como est pretzisu a cumprèndere comente est mortu su pitzinnu. Si depen isetare sessanta dies però pro àere sos èsitos de sos esames istològicos e tossicològicos. Colpevole de cuncursu morale e materiale in s'omicìdiu de s'ex connau Angelo Maria Piras. Alice Flore, pro sa Corte de Assise de Apellu de Casteddu, presèdia dae Massimo Poddighe, at àpiu unu ruolu importante in su delitu. Ispantat chi an respintu sa richiesta de assolutzione fata dae su PG Luigi Patronaggio in sintonia chin sas conclusiones de sos difensores de sa fèmina ma non de sas partes civiles. Su dibatimentu, acabau eris in Casteddu chin s'apellu bis, est su cuintu de unu fatu giuditziàriu cumintzau dech'annos fachet chin s'omicìdiu de s'allevadore de Lùbula, connotu dae sas fortzas de s'òrdine e chin d'unos cantos delitos in famìllia. Angelo Maria Piras l'ana mortu duos annos fachet, est istau su nepode. Est mortu custu manzanu in s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro Tonino Corrias, sessantaset'annos, de Ortzai. Fit ricoverau grave meda dae erisero a pustis de un'incidente istradale capitau in su sartu de sa bidda. Diat pàrrere chi Corrias esseret torrende a domo chin sa Punto sua a pustis de una zorronada de traballu in su cantieri forestale de Gulana, ube fachiat sa vedeta antincèndiu pro s'Agentzia Forestas. A ora de sas oto de sero galu non s'ischit pro ite e comente, sa màchina ch'est essia fora de istrada, at bortulau cajonande fertas graves a s'autista. A su locu sunt suprios sos pompieris de su distacamentu de Sòrgono e s'elisucursu chi che l'at picau a s'ispidale ube est mortu custu manzanu. Si sa vida de Francesco Delpiano diat èssere unu libru, in su primu capìtulu diat contare de unu zòvanu inzenieri nugoresu bene aviau. Ma un'incidente istradale metzanu, capitau in su duamiza, che l'iscontzat sos jocos. Innantis in coma, a pustis annos de riabilitatzione pro cussu corpus ammarturadu chi però non si cheret rèndere. In su segundu capìtulu, chin corpus e ispìritu torrados a naschire, su protagonista càmbiat bida e traballu, si che tràmudat dae sa Sardigna a Parma, diventat campione de sa natzionale italiana paralìmpica de nuoto e motivadore umanu. E de capìtulos nde depet iscrìvere galu medas in sa vida sua Francesco Delpiano, chi pro como at detzisu de si contare in unu libru Tutto il mare che ho nel cuore, chi Delpiano est presentende in totu Itàlia. S'ùrtima tapa erisero in Nùgoro in su giardinu de sa Biblioteca Satta, una testimoniàntzia chi cheret èssere un'invitu a torrare a iscopèrrere sa vida, impreande sa metàfora de s'abba, abba ube nadrare, bena de vida, ma peri sudore e làcrimas. Pro Delpiano in sa vida non contat su traguardu ma su percursu chi si faghet pro b'arribare, pessande a vìvere cada momentu.